Tadi makanya terus ono nadzuman bisalah satin kafarul fala sifatul ida ilmun bijuz'in wa qidamul awal ini. Yang menjadi tiga hal orang falasifah kafir, satu itu tidak yakin Allah itu mirsani perkembangan barang juz'i. Mergo cara wong filsafat barang-barang sing ning alam iki ana sing berkembang mergo kegawa lawazine, efek lawazine. Misalnya setrum, itu ya pembawa bendanya. Sesuatu yang terbawa bendanya itu ya wis iku otomatis. Ora ana hubungane mbek pangeran. Lane darane napa kan? Kafir. Lane sampe wa may yaqul bi tawfi au fil illah fadzaka kufrun inda ahlil millah. Orang yang berpendapat bahwa benda ini punya fungsinya secara pasti otomatis, maka dia kufur karena meninggalkan fungsi itu. Tapi kemudian ya sudah seperti itu, wong macam-macam. Ya ora usah ngafirno wong, ya ora usah bias biasa warnya, ya sudah kita ora usah belajar filsafat. Mau tak ngate apa? Syukur. Aku ibu tuh kula dia ora nyambung fatwa, tapi tangan aja bener. Ruwet, kaya jurusan ngoten-ngoten. Nah, terus ada ulama era Sayyid Abdul Haddad tahun 1100 ini tambah gedeng malih filsafat. Terus carane gedeng ora dibakas. Jadi gedeng ono loro. Dirot itu ditentang lewat karangan gaya Imam Ghazali ngarang apa Tahaffutul Falasifah. Ana model Sayyid Abdul Haddad. Nak gedeng mau nyebut ya mau bahas ya mau. Mergo kira-kira dibahas mombro-mombro. Cara Jawa nak dibakas malah mombro-mombro. Itu madzhab Imam Hambali. Imam Hambali ada kanca akrab namanya Al Haris Al Muhasibi. Sinten Haris Hasibi. Iku gudinge pol be Mu'tazilah. Terus dene ngarang kitab Firrati alal Mu'tazilah. Gampangane ngoten. Tentang Mu'tazilah. Ketika kitab Mahdadi dilaporkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Ya Aba Abdillah, nama manggil ya Aba Abdillah, kitab ini bagus enggak? Saya ngarang kitab untuk menentang Mubtadi'ah. Orang-orang yang bid'ah. Dari Imam Ahmad itu lucu. Maksud tempi. Ya ngarang saja. Akan menentang, meruntuhkan argumentasi mereka. Dari Imam Ahmad, alas tatah ibid atahum amalan. Bukankah sebelum kamu menentang menceritakan pendapat mereka dulu? Dan saat Anda ceritakan itu, pembaca sudah tertarik sama pendapat itu. Ketika ada nentang itu lewat saja. Ya misalnya Ruhin itu tak dudono gambar artis Ayu. Jawi ini, eling kata Jawi, tak eling artis itu. Kira-kira. Jawab baik kira-kira. Kira-kira. Ono gambar wong ayu, tak pasang, tak tulis sih. Hindari, cobane wong wedok. Kira-kira wong maca kata hindari ini, sing dilingi lho, maksudnya sing dilingi bentuk tubuh apa kalimatku. Kira-kira. Gambar. Gambar. Jujur. Wong saleh nanti jujur. Nah bid'ah juga gitu. Misalnya saya menentang Mu'tazilah terus berpendapat gini. Menurut Mu'tazilah orang masuk surga itu karena amal. Karena Allah menyuruh orang amal. Masa wis ngamal kangilan-kangilan dibule tidak dinilai sebagai alasan masuk surga. Sekali yo logis. Napa? Ahli sunnah mau muni surga wae pangeran, ten surga yo fadhole pangeran. Kan yo koyo ramu tuh dapat dong. Saya nggak dhewe kan kesannya ndak. Kira-kira misalnya makalah iku santri sing urung pati pinter atau mahasiswa kira-kira milih pendapat Mu'tazilah dari sini. Mu'tazilah. Akhirnya Harisan Fasbi ngobong kitab itu kasih dari situ. Mereka keruwetan. Itu jadi ada malahnya ketika Sayyidina Umar umat Nabi sebagian carane itu melawan kebatilan yumi tunal batil bihujri. Mereka membunuh kebatilan dengan cara bakas wae moh, nyebut wae moh, dianggap perawan. Ya mereka asal disebut itu memancing diskusi. Nah mancing diskusi ya terus ruwet. Ya kadang seketika sama-sama ada argumentasi, pembaca ini tertarik argumentasi yang mau kita tentang. Tapi setuman cep. Itu sing akhirnya kita masalah. Mulane kadang ono wong ora pendapat Mu'tazilah justru lewat kitab Ihya. Ngaji nih, ya tapi tidak. Ya mereka pamper. Ya aku mau takrib, sebenarnya akhirnya kritik takrib. Ya mereka mau uang itu mesti. Itu yang dikhawatirkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebenarnya alamat kiamat itu. Saya rasa tersinggung ini hadis sahih. Riwayat rawine itu muat. Nanti kalau orang seneng, kalau nak kecelok ahli tafsir, kalau seminar tafsir jarang.
Dari 100 undangan paling saya datang 3 kali. Iku ya ono syarat sekian syarat. Misalnya ono takdir terus ora dinteni. Bolak-balik kula dipisoi wong tapi ora warat sing misoi kula. Perkarane ya wong kula ora tau muni ijo kok tetep dinteni ya salah dhewe. Tapi kadang-kadang kula gitu kok. Pokoknya dari 100 undangan paling saya datang 5 atau 6. Itu ya ono takdir. Nak mulang atas ngenten iki seneng. Rungono ya. Sayyidina Mu'adz untuk riwayat hadis sing Nabi itu. Sumben niku akhir zaman wa yuftahul Quran hatta yaqra'ul barru wal fajir. Sebagian riwayat inna akhwafa ma akhafu ala ummati al-Qur'an wal labar. Sing paling tak kuwatirno umatku iku Quran. Terus mu'adzan kuwatir, fama balul Quran lalu Quran itu masalahnya apa? Yaqra'ul munafiq fayujadilu bil mu'min. Dibaca munafik, kemudian argumentasi itu dipakai mengalahkan orang. Jika orang-orang wong alim tafsir sing para pengiran, kecuali menghindari diskusi tafsir, paling sakadar. Lucu-lucunan sama ahli bendara di pinter melok, tapi gak tahu gimana. Pemangsamu menyebut Allah terus mukmin, ora mesti kan. Wong kafir bareng krungu nak Muhammad iku ngomong, cara wong kafir lho iki. Kabeh kersane Allah, kabeh kersane Allah. Akhire wong kafir muni piye? Wa qala alladziina asyraku law syaa Allahu ma asyrakna wala abauna wala haramna min dunihi min syai'. Mergo Muhammad orang kafir bahasa. Jare Muhammad kabeh kersane pangeran, bareng dilarang itu aja kafir aja nyembah Lata Uzza. Jaremu kabeh kersane pangeran, pomo pangeran ngersano ya ora nyembah berhala. Iwak senjata makan. Nang Yasin yang paling gampang nang Yasin. Sena ayat iku kowe angel ngapalo Yasin. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anut'imu man sing law yasha'u wa at'ama. Jadi wong kafir dikono ngamal-ngamal yang kiri-kiri, wong fikir-fikir siramangan ngamali. Melarat itu kersane sapa? Kersane Allah. Ora kelar mangan kersane sapa? Tak keimangan berarti merusak rencana Allah. Mulane anut ilmu ana to ngeke imangan kita man ing wong sing lau yasya wa Allah ngersakno mesti amah dikeimangan. Wong Allah dhewe ora tertarik ngeke imangan, kau ngeke imangan berarti rusak rencana. Iku omongane wong kafir. Dadi sithik-sithik muni Allah iku iso justifikasi menyesat. Ya tuh gale ke nganggur iso nafkah ya anak bojo kabeh kersane Allah. Goblok ya muni kabeh kersane. Makanya ini masalah. Nah itu yang dikhawatirkan Nabi. Quran wa yuftahul Quran, diskusi Quran dibuka secara lebar-lebar, akhirnya fayaqra'ul barru wal fajir, orang baik ya baca, orang fajir baca, terus akhirnya diwaca munafik fayujadilu bil mukmin, kemudian dipakai alat untuk mendebat orang apa? Lani Imam Malik masyhur, orang takut tafsir diusir. Lo bolak-balik di tamu takut tafsir. Lo ngusir wong berperkara iki. Jadi kalau sekali Imam Malik kita ngusir uang, kita apa nih? Takut tangannya kurang ajar. Gus ilmu tafsir itu apa? Nggak tahu. Ya, terus mau gopo? Ya kan pinter ya. Gak pinter ya gopo. Dia tanya sekian ayat. Tapi ya tadi ayat-ayat Quran itu kan ada satu fase, satu periode, satu fase, satu kejadian. Kadang itu cara dohir itu benturan. Zaman Ibnu Abbas tahu musir tiang juga gara-gara seperti itu ditanya. Quran itu tidak konsisten. Qala wa inna yawman ka alfi sanatin mimma ta'udun. Wa qala midaruhu fi khamsina apa? Alfasan. Fi yaumin kana apa ta'rujul malaikatu wa ruhu fi yaumin kana midaruhu khamsina alfasan. Kadang ka alfi sanatin mimma ta'udun. Lalu ada 50, ada 1000, maksudnya gimana? Ibnu Abbas masih pertama rileks. Ya alfasanatin itu ya terjadi. Khamsina alfasana juga. Nah, lalu gimana? Yang pas apa? Mas itu akhriju hadat usir jelasnya. Karena ya sudah seperti itu orang. Mulanya Umar itu tahu mateni wong, tapi gak cuma mateni cekel polisi. Umar pas iku ya wong kondang. Ali Sayyidina Ali pinter-pinter itu. Itu ditakoki tiang munafik. Ali, jare kancamu, ini kancamu maksudnya kanjeng Nabi. Jare kancamu iso merot. Pertama Ali orang ngono pertanyaannya. Ali, cek sikil mesti tok angkat. Diangkat wae Ali. Angkat kabeh. Di sini Ali, yo ora iso plok. Lah yo ngono jare kancamu iso.
Munggah ning langit. Bareng takok ning Umar. Sayyidina Umar mau keramat kok ditakok. Aku takok kowe kene iso jawab ya aku tak iman. Ya enteni. Wah, takok ngono ora dijawab Umar tuh. Bareng takok ya tak pikir sik. Mlebu omah mbek pedang pateni yo bar. Jadi saya ora polisi. Tapi aja tiru lho, maksudnya cerita-cerita bisa. Karena dulu orang munafik sering mateni, sering racun para sahabat, sering mateni. Saya kira orang munafik lah mateni. Tukang bodoni yang sukses seneng ngono itu. Tapi intinya gini. Mboten masa sampean wong lugu tak ceritain. Logika yang dibalik-balik ini diantara setan cara menyesatkan. Jadi ini masih nerangkan ayat walaqad saddaqa alaihim iblis. Iku sing disebut dengan ayat wa in sebutin dengan awal juz 8 niku. Awal juz 8. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli qul. Begitulah manusia-manusia yang sesat, baik manusia jin maupun setan jin maupun setan manusia akan selalu berargumentasi supaya mengalahkan Islam. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli qul. Ini ku masyhur. Kanjeng Nabi pas teng dalem ditakoki Muhammad, kalau kambing mati yang bunuh siapa? Kanjeng Nabi kan tiyang lugu, ya Allah. Lah kok aneh, Mak, sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusa disembelih halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal. Lah Nabi kan wong apik, antara kowe ya kono paran. Nabi kan gak koyo kowe. Terus Jibril turun, selawase-lawas iku wong-wong kafir ape molak-malik omong. Mulane ra ono murtad terbesar kaya murtad kasus Nasa Mansuh. Mergo Nasa Mansuh kanjeng Nabi dhisik madhep kiblat Baitul Maqdis 16 bulan dipindah madhep Ka'bah. Wong Yahudi pinter oleh ngerdakseno ungduru ila Muhammad tahayyara fi dini. Ya'muru yauman bikada wa yansakhu wa ukhra. Delok Muhammad bingung to dekne. Ngevaluasi perintah bar madhep Baitul Maqdis saiki dievaluasi di madhep Ka'bah. Huwa fi khiratin min dini. Ini wong bingung. Ya akhiran ayat saya qul sufaha'u ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaihi. Nah pangeran nak bingungno wong ku jarak ya repot meneh. Lan disebut wa ma ja'alnal qiblatal lati kunta 'alaiha illa lina'lama napa mayyattabi'ur rasula mimma yanqalibu ala aqibe. Pangeran aja jarak wong diajak ngene ben ora dialasan. Maksudnya ada alasan nek mukmin tenan santri madhep Baitul Maqdis ya madhep ae. Saiki wis bar madhep Ka'bah ya madhep ae. Gak mikir. Lah nek ra mikir iki sing dadi wong mukmin sejati. Lah mulane aksaru ahli jannah al-hul. Tambah ra mikir tambah ahlul jannah. Mulane kula wedi sampeyan perkara ora iso mikir iku mesti ahlul jannah. Nah jogeman. Masa ini malah orang golek narasumber Islam sing profesor sing sekolah ning ndi-ndi iku malah ahli pikir. Nah, ahli pikir mesti ahli otak-atik aku. Ya begitu buat jadi fitnah ora kok omong ae. Jadi fitnah Allah. Duit. Cara bapak kula nak ngendikan kebenaran. Ada omongan itu jadi fitnah tak sungkem ning pangeran. Ndi sing kena adab sik. Kula nggih ngomong Quran ada ndi sing kena adab sik. Karena memang kita harus ngomong itu. Tidak bisa entah Quran sendiri memaklumatkan ke kita bahwa wakadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Mesti yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Bahwa Islam ini akan diluluh lantakkan oleh tipu-tipu cara omong. Sebagian ayat diredaksikan yuriduna yutfi'u nurallahi bi'afwahihim. Bahwa agama ini mau dibunuh mereka lewat mulut-mulut mereka. Itu mau Nasa Mansuh daerah ini pelintang, daerah ini bingung. Akhirnya ulama-ulama kayak Abu Bakar Al-Baqilani, Imam Ghazali, ulama-ulama yang pinter-pinter, yang soleh, pinter, daerah ini Nasa Mansuh definisinya ini. Nasa Mansuh adalah inqido umudatil ibadah. Mereka nak dikesanno evaluasi, kesannya Nabi itu evaluasi, bar ngomong, mikir, dievaluasi. Itu kan goblok kesan. Lah itu yang dimanfaatkan orang lain. Yahudi. Mulane jare ulama-ulama sing darane Nasa Mansuh ya inqido umudatil ibadah. Dari awal memang rencana Allah madhep Baitul Maqdis mau 16 bulan. Kayak kowe misalnya nyusoni cah cilik. Dari awal rencananya kan memang hanya 2 tahun.
Ketika saya ingin ngombe banyu putih kopi itu nasa manso apa enggak? Kan ya normal saja. Memang dalam skenario kita akan nyusui kaki cilik orang. Baru itu ya ngopi, ngombe es pudeng macam-macam. Nah, seperti ini tuh karena evaluasi apa justru karena kearifan mengganti makanan anak cilik ketika wis bareng tahun? Karena kearifan. Nah itu nasa manso. Nah, semenjak itu tuh ada ulama-ulama yang membidangi kayak Abu Bakar Al-Bagilani. Guru Imam Haromen, guru Imam Ghazali, berarti mbah guru Imam Ghazali. Mulane kula mboten nate mboten gadah kitab usul fikih. Saya di situ kiri ya termasuk ngajar usul fikih karena ini ilmu yang jelimet. Oh tak ulang nang kene malah turu kabeh atau bingung kabeh. Kemungkinane loro turu kabeh atau bingung kabeh. Tapi ini ilmu. Dan Allah memaklumatkan ke kita di antara cara mereka mengalahkan Islam adalah lewat zukhrufal qauli. Omongan dipoles terus kan Nabi tersibukkan. Lah ya misalnya wong rabi papa. Kanjeng Nabi rata-rata kan garwane kata Nabi Sulaiman. Oleh muni wah itu bukti kalau Nabi itu hipersek, makanya satu istri gak cukup tapi 4. Akhirnya kan mereka benci Nabi. Coba kalau kamu bahasakan nulung wong sitok ibadah, nulung wong loro ya luwih ibadah asal gak melayu loh ya. Biasanya gue kan nulung wong sitok ibadah, nulung wong loro melayu sitok. Tapi kita harus dengan logika itu. Kalau wanita itu lemah, nulung orang satu ibadah, kok loro ora ibadah kan yo aneh tuh. Lah ya makani wong sitok ibadah, kok makani wong loro. Kan yo aneh. Kita harus tetap dengan logika itu, jangan logika hiperse. Nanti tampis pada para nabi. Dan itu ada ulama yang menekuni itu. Kados Imam Ghazali punya kitab namanya Al-Mustasfa, Abu Bakar Al-Bagilani punya kitab namanya Ijazul Quran. Karena tanpa itu tidak bisa. Makanya cara pengiran itu nak pas dengan nantang debat masyhur. Kula ra'aitu ma tad'una min dunillah aruni ma dakhalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawati itu li bidita bimin qabli. Ada cara pengiran, aku ora pengiran ra apa-apa jadi. Gak apa-apa aku ora pengiran. Tapi syaratnya ki mbuktekno nak langit bumi mbok gawe kowe. Agar kowe iso mbuktekno langit bumi mbok gawe kowe sing pengiran lah. Itu Jubair bin Mut'im cerdas-cerdas yang Mekah. Ketika dekne ditawan Kanjeng Nabi ning perang Badar, boten ditawan, dekne datang itu untuk membebaskan tawanan. Bayar fidyah. Kanjeng Nabi pas salat maghrib maca wattur wa kitabim mastur. Masa ayate am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqin. Wah juga. Langsung Kanjeng Nabi pas bar salat maghrib diwambungi Muhammad utek-untek. Mereka Quran takut, amkulikum min ghairi syai'in. Kalau kalian merasa Tuhan, kamu harus merasa enggak ada yang menciptakan. Nyatanya ki di bapak mbok. Utawa nek dadi pangeran yo khalaqus samawati wal ardh, kowe sing gawe langit. Kowe tak arani sing gawe langit bumi yo ora gelem, terus kowe iku sapa? Ngakoni Allah pangeran ra gelem, tapi ngakoni gawe langit bumi yo ora gelem. Terus maksudmu piye? Terus Quran yo gak apa-apa nek kira iman be Quran fal ya tu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Yo kowe ngarang Quran sing kualitasé padha. Oh, nangis bermutin, ora iso matur iso siman ora iman wae iman. Nah, ilmu ini juga ada dan dipelajari oleh ulama. Malah kowe aman belajar iki khasiate ngene. Nak maca la ilaha illallah ping 1000 mlebu swarga dhuwiri. Tekone majelis ngaji ra paham lah swarga. Iku terus kowe iku jenis sing ngene iku. Mulane angel kandanan. Lah aku yo mau anut kowe. Malah goblok bareng. Tapi kon gedhe wong goblok kok ya ora iso mergo hadis mau ati-ati ahli swarga iku. Wong goblok ku piye ya ora ono kowe. Wis jelas hadise aksaru ahli jannah qalbul. Aki-aki penduduk swarga iku. Napa? Goblok. Goblok iki wis ngene mau modele. Harusnya teori Tuhan tuh gini-gini seorang, kalau ono pledong ya ono sapi. Malah jorok bekas ledong bareng. Tapi akhirnya pokoknya mau agar ono makhluk ya ono sing apa? Ya, makanya itu nunjukno lengkap Quran. Quran itu cerita wong Yahudi nyerang Islam mulai kok senjata, mulai kok diskusi sampai macam-macam. Iwat-iwat sekarang ya, diskusi terbuka macam-macam. Sing wong ahli Quran ngomong Quran ngalor ngidul, sing ahli Quran kalah. Mereka pinter ngomong. Mari dawuh Nabi sing tak kuwatirin akhir zaman iku Quran. Jare dawuh Mu'ad masalahe napa? Wa yuftahul Quran fayaqra'ul barru wal fajir. Quran dibuka diskusi terus wong ora ahli Quran tak melok ngomong.
akhirnya kacau digo debat wong mau waktu gale kanjeng Nabi nerangno kabeh kersane pangeran terus wong kafir muni lau anut ilmu malau yasha wahu at'am. Repot.